Түөрт сылга биирдэ буолар ордук хонуктаах сылга олунньу 29 күнүгэр Саха сирин үрдүнэн Илин космодромтан көппүт Союз 2.1 Б ракета ааста. Дойду президенэ федеральнай мунньахха туһаайытын эттэ. Дойду аҕа баһылыга икки чаастан ордук кэмҥэ Россия 230 сылга диэри ханнык хайысханы тутуһан сайдыы суолугар үктэнэрин федеральнай мунньахтан ураты бүтүн Россия нэһилиэнньэтигэр туһайда. С вами уже доказали, что способны решать самые сложные задачи, отвечать на любые самые сложные вызовы. Анал этиинэн аҥардас Россия иһигэр буолбакка бүтүн аан дойду үрдүнэн кыраҕатык кэтээтилэр. Тоҕуону сыллартан үлэлиир бөртө хаһаайыстыба быйыл 900 сыспа сиэлээх кыстыгы туораан эрэр. Төрөтөн, уһатан бараммыт буллаҕына сааһын буллаҕына хос түөрт таһаарабыт буллай. Ааспыт сылтан быраастар биригээдэлэрэ хоторуйаттарга уопсай 69 нэһилиэнньэлээх пууннарга сырыттылар. Элементарнай ожирение баар. Ону ол элбиирин бу кэнники сылларга биликкитэн көрөбүт. Бу сылтан аны улахан дьону тэҥэ оҕо быраастар эмиэ сылдьыһар буоллулар. Үөһээ Дьааҥы улууһун Борулаах олохтоохторо хайдах олордугут? Бэйэбит сылгылаахпыт оскуолаҕа. Үс үөргэ буолан диэбитэ. Онту бу кэнники сылларга бити тыатааҕы наһаа булан эрэр. Борулаахха саҥардыы өрөмүөннэммит оскуолаҕа биһи корреспондеммыт Иван Яковлев ыалдьыттаата. Саҥа сылга үктэнэн баран Саха сиригэр 11 баһаар буолла. Ол түмүгэр хомойуох иһин 15 киһи суорума суолланна. Условно, сэттэ киһини эвакуациялаатыбыт. Спасение людей задачатынан үлэлээтибит биһиги. Баһаар хатыламматын инниттэн тустаах сулууспаларга үөрэх ытылынна. Майа сэлиэнньэтин Таала күөлүгэр үрүҥ өҥнөөх дьөһөгөй оҕолоро үөрүнэн хаары үллүктээн сүүрэн киирдилэр. 12 дьөһөгөй оҕолоро сүүрдэн иһэллэрин хараҕар ойуулаан тутатына оҥорон барбыта. Бу уонна да атын нэдиэлэ устата буолан ааспыт соннору сиһилии күнтэн күн биэрэбитигэр ырытан саас-сааһынан кэпсиэхпит. Мин аатым Алексей Семенов үтүө күннэн. Россия бэйэтин геройдарын өрүү өйдүү саныы сылдьыаҕа. Президент федеральнай мунньахха туһаайыытын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарынан киэн туттар уонна махтанар тыллартан саҕалаан баран биир мүнүүтэ чуумпуран ыларга эттэ. Салгыы хотойдуу хорсун дьоммут Украина сэбилэниилээх күүстэрин өргөстөрүн тоҕута сынньан, лаппа сабарыйан, өрө көрдөрбөт буолан эрэллэрин тоһоҕолоото. Уопсайынан, арҕаа дойдулар киэҥ нэлэмэн Россияны муннукка хаалыннын диэн элбэхтэ айах муҥунан айдаарбыттара күдээринэ кэпсээн кураанах тыл буолла. Дойдубут экономиката аллара суруллуохтааҕар төттөрү тубуста оҥорон таһаарарбыт элбээн эрэр. Ол иһин президент 2030 сылга диэри хайдах суолу тутуһан кимиэллээхтик хардыылыахтаахпытын түөрэҕин түһэрдэ. Ол курдук билигин үлэ-хамнас тирэнэр национальнай барылларын таһынан дьиэ кэргэн, Россия ыччата диэн уонна кадры үүннэрии, экономика чахчыларын туһунан бырайыактар олоххо киириэхтэрэ. Өссө киһи олоҕун улаатыыга туспа барыл толкуйданыаҕа, экономиканы ыллахха 230 сылга саамай кыра хамнас 35 тыһыынчаҕа тэҥнэһиэхтээх. Дьадайыы 9 бырыһыантан 7 бырыһыаҥҥа тиийэ намтыахтаах, онтон элбэх оҕолоох ыалларга тиийимэт-түгэммэт буолуу икки төгүл аччыахтаах. Аны туран промышленнай роботтары оҥорууга Россия 25 бастыҥ дойду иһигэр киириэхтээх, эбии Биоһон инженернай оскуола 100 технопарка арыллыахтаах. Итинник дириҥ осхоһонноох дойду аҕа баһылыгын анал этиитэ икки чаастан ордук буолла. Ону маассабай сырдатар тэрилтэлэр күөх экранынан быһа көрдөрдүлэр, араадьыйанан иһитиннэрдилэр, аһаҕас эфир буола турдаҕына сүрүн тутаах өттүн социальнай ситимнэргэ суруйан тарҕата оҕустулар. Россия эрэ буолбатах, тас дойдуларга эмиэ кыраҕатык кэтээтилэр, ырыттылар. Ону бастаан кылгастык коллегам Татьяна Филиппова ырытан билиһиннэриэҕэ. Президент Владимир Путин дойду федеральнай мунньаҕар туһаайбыт анал этиитигэр Россияҕа биэс саҥа бырайыак олоххо киирэрин иһитиннэрдэ. Үлэ уонна дьиэ кэргэн харыстабылыгар сыһыаннаах сорох үлэ быйылгаттан саҕаланыа. Судаарыстыба аҕа баһылыга нолуок толуйуутун Россияҕа иккис оҕоҕо икки төгүл үрдэтиэххэ, ону тэҥэ үһүс уонна онтон кэлэр оҕолорго эбиэххэ наадатын бэлиэтээтэ. Элбэх оҕолоох ыалларга кыһалҕа үгүс, онон күннээҕи нааданы быһаарарга добуоччу үп хаалыахтаах диэн санааттан бастакы оҕо күн сирин көрдөҕүнэ нолуоктан төннөрүллэр сумма ыйга 1004 мөһөөх солкуобай, иккис оҕоҕо 2008 мөһөөх солкуобай, үһүс уонна онтон кэлэр оҕоҕо 6 тыһыынча солкуобай буолуоҕа. Маны тэҥэ бу төлөбүр оҕолоох ыалларга быһа бэриллиэ. Бюджеттан бу сыалганаан 75 миллиард солкуобайы көрүөхтэрэ. Үбү ыалларга эһиилгэттэн ыытан саҕалыахтара. Дойду оскуолаларыгар сайдыы суолун тэлэр кадр национальный бырайыак үлэлиэҕэ. Сонун хамсааһын үөрэх эйгэтин кытта үлэ биэрээччилэри ситимниэҕэ. Судаарыстыба баһылыга мөлүйүөн кэриҥэ оробуочай идэлэргэ кадры бэлэмниир сорук турарын эттэ. Кинилэр анал идэни баһылаан Россия үрдүк технологиялаах экономикатын салааларыгар үлэлиэхтээхтэр. Бырайыак силигэ ситэригэр көрүллүбүт үптэн 124 миллиард кэриҥэ солкуобайы уопсай дьиэлэр уонна спорт эбийиэктэрин өрөмүөнүгэр ыытыахтара. Бырайыак ситиһиилээхтик үлэлииригэр 400 миллиард солкуобай ананыа. Дьоһуннаах түгэннэри дойду доруобуйатын харыстабыла эмиэ күүтэр. Ити сорукка уһун уонна көхтөөх олох диэн национальный бырайыак баар буолла. Владимир Путин тыа сиригэр олорор дьон үйэтин уһатарга, олоҕун таһымын үрдэтэргэ аналлаах хайысханы киллэрдэ. 2030 сылга дойдуга олох уһун 78 саастан кыччаабатын эттэ. Ону 80 сааска диэри уһатарга уонна ити кэми аһарарга үлэ барыахтааҕын биллэрдэ. Дьон олоҕо тупсарыгар, доруобуйата чөл буоларыгар саҥа медицина объектэрэ тутуллуоҕа уонна өрөмүөн күүскэ барыа. Онно триллионтан кырата суох үбү-харчыны көрүөхтэрэ. Доруобуйаны кэмигэр көрдөрүнээччилэргэ, диспансеризацияны барааччыларга налоговай вычет көрүллүөҕэ. Маны сэргэ бэһис национальнай бырайыак экономиканы сайыннарыыга туһуланар. Мантан ыла докумуону харайар, дьон-сэргэ тус сибидиэнньэтин хомуйар, мунньар, оборудованиены тобулар тэрилтэлэргэ болҕомто күүһүрүө. Россия былаастара бу хайысхаҕа 700 миллиард солкуобайы ыытары былаанныыллар. Бу биэс саҥа национальнай бырайыак үлэтигэр бырабыыталыстыба 2 триллионтан тахса үбү ыытыаҕа. Ити курдук президент туһаайытын бүтүн Россия олохтоохторо дуоһуйа иһиттилэр. Уон сылы инники өтө көрөн, онно сөптөөх быһаарыылары тобуларга сыал-сорук ыйылынна. Ону саас-сааһынан ырытаары бүгүҥҥү биэрэбитигэр президент федеральнай мунньахха туһаайытын эт кулгааҕынан истибит Ил Түмэн спикерин Алексей Еремеевы кытта көрсөн кэпсэттибит. Алексей Ильич, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дэ президент федеральнай мунньахха 19 туһаайытын дэ эт кулгаахытынан иһиттигит, илэхарахытынан көрдүгүт. Дэ аҕа баһылык икки чаас уста ыытпыт этититтэн тугу чорботу этигди? Отон бастатан туран биһиитин үөрдэрэ диэн бу кэлэр сылларбытыгар биһиэхэ дойдубутугар элбэх социальнай да өттүбүтүгэр, инфраструктура да өттүгэр, доруобуйа харыстабылын өттүгэр, үөрэхтээһин өттүгэр, суолу-ииһи тутааһын өттүгэр элбэх харчы көрүллэр буолла. Бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына, бу программнай докумуон курдук уонна программнай заявление курдук быһыылынныбыт. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына бу элбэх үлэ оҥоһулунна. Ол гынан баран буоллаҕына бу дойдубутугар өссө даҕаны ити эппит халааларбар биһиги элбэҕи оҥоруохтаахпыт, капитальнай ремоннары ыытыахтаахпыт, дьиэ-уот тутуохтаахпыт, бар системабытын бөҕөргөтүөхтээхпит. Ону таһынан буоллаҕына итиннэ хайдах үлэлэр ыытыллыахтаахтарын чопчулаан Владимир Владимирович дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэттэ. Дьэ эттигит программа барыл быһыытынан ылынныбыт диэн. Осаны иккитинчи отут сылга диэри анааран бу инники хайысханы тутуһан үлэлииргэ туһайда. Ханнык бырайыактар барыллар эһиги оннуттан чопчу сэргиһиттигит? Оттон бу биһиги олох хоту дойду дьоно буоларбыт быһыытынан сүрдээх тыйыс условиялаах дьон буоларбыт быһыытынан мин сэргии иһиттим. Түөрт аҥаар триллион холкуобай ЖКХ реформатыгар уонна ЖКХ модернизациятыгар көрүллүө диэн. Ити буоллаҕына биһиэхэ тыын вопрос буолар. Тоҕо этэргит биһиги билигин республика бюджетыттан 121% курдук ити ЖКХ сфератыгар биэрэ олоробут. Туох үлүгэр элбэх хаччы, онтуппут хыл аайы элбии турар. Инньэ гынан буоллаҕына бу олорор хаһаайыстыба модернизацията бардаҕына, онно үлэ ыытылыннаҕына, биһи республикатыгар онтон туох да үрдээх үчүгэй буолуо этэ уонна ити буоллаҕына эргэрбитин онтон бэккэ билэбит, балачча элбэх объектар билэргэнэн тураллар, онно үп-харчы көрүлүннэнэ быһыаха хаамай наадалаах быһыытынан ити биир тоҕоостоох боппуруоһунан мин биэриэтим этэ. Билигин дети земский доктор, земский учитель диэн федеральнай тосхоллор бэрт ситиһиилээхтик үлэлии тураллар. Онтон дьэ земскэй культура үлэһитэ диэн эмиэ федеральнай тосхол баар буолуо диэн эттэ. Бу өттүгэр осаннан биһиэхэ хаха иһиригэр туом кыһалҕа баар дөти чахчы кырдьык туһалаах буолуо диэн ханыгытта. Туһалаах баа буолар. Биһи ити хас да сыл буолла культура үлэһиттэригэр үбүн хаччытын көрөммүт хамнастарын улаатыннаран биэрбиппит. Иннинэн наар культура үлэһиттэрэ урукку сылларга хаамай кыра хамнас бюджет эйгэтигэр этэ. Билигин буолла да кинилэр ити уларыйыылар киирбиттэрин кэннэ культура үлэһиттэрэ хамнастара иһин балачча улааппыта. Инньэ гынан билигин итиннэ улахан кыһалҕабыт суох эрээри, биһиэхэ баар ити билигин тыа сирдэригэр баар кулууптарбытыгар, культура дьиэлэригэр, онно сөптөөх расписание, штатнай расписаниебытын өссө үчүгэйдик дьаныйан көрүөхпүтүн наада бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына итиннэ баар дьоннорбутугар тыа иһигэр ылаах ытар улуустарбытыгар дьон ити президент эппит программаттан бардаҕына онно эбии төлөбүрдэр баар буоллахтарына өссө үчүгэй буолуоҕа тоҕо этэргин буоллаҕына билигин биһи өйдүүбүт бу культура үлэһиттэрэ бастакы күөҥҥэ тахсыахтаахтар биһиги мораль нравственность уонна ити идеология өттүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ чуолаан ыччаттарга ханааларын тириэрдэллэригэр онно миэстэтигэр үлэ ыыталларыгар туох да сүрдээх үчүгэй дьыала буолла. Аны туран президент этэн аһарбыт курдук бу дьиэ кэргэн ыччат уһун үйэлэнии экономика хайысхатыгар саҥа национальнай проектар баар буолуохтара диэн эттэ. Уопсайынан национальнай проектар баар буолуохтарыттан регионнарга төһө көмөлөөх буолла диэн ыйгыт уонна саҥа проектары хайдах көрөҕүтүй? Национальный проекттар туох туоллаҕыт кутуһабыллаа дии биһиэхэ. Холлуур биһиги былырыын 2023 сыл түмүгүнэн 5 тахса миллиард холкуобайы республика бюджетин нөҥө киирэн ити национальный проекттар үлэлээбиттэрэ. Ону таһынан өссө дорожный фондабытыгар биһиги 4,5 миллиард кэриҥэ харчы бу национальный проегынан эмиэ бу безопасные качественные дороги диэн проекпытыгар киирэ турар. Иннинэн ити биһиэхэ оскуолаларбыт да буоллуннар, детсадтарбыт да буоллуннар, доруобуйа харыстабылын объектарын тутааһына да буоллун, уолбут-испит оҥоһооһуна да буоллун, ити национальный проекта туох түһүрдээн көмөлөстүлэр. Онтон ханна да буоларын курдук холобура нэһилиэнньэҕэ ордук олохтоох бэйэни салыныы уоргаттара чугас буоллахтара дии. Ити өттүгэр саҥа бу холобура тыа нэһилиэктэригэр Саха сирэ сүрдээх элбэх өйөбүл баар. Олору ситэрэргэ бу федеральнай көмө баар буолара уолдьаста дии саныгытта. Оннук уолдьаста. Тоҕо диэтэргин буолаттан кистэл буолбатах биһиэхэ олохтоох бэйэбит халайыныы уорганнара үгүс өттө. Биһи республикабытыгар дотация олороллор. Тыа сиригэр баар муниципалитеттарбыт 90-тан тахса бырыһыан дотация олороллор. Ити биһи республика правительствота Минфин бэйэтин методикатынан ини бартын тэҥнии олорор. Ону буоллан оттон бу федеральнай киин өттүттэн ити араас хайысхаларынан эбии үп-харчы көрүллэн, билигин эппитим курдук ремонт да буоллун, тутуу да буоллун, ити бүтүннүүтэ көмө, конечно же, биһиэхэ олохтоох бэйэ халайыныы органнарыгар барар. Миэстэтигэр бар була, дьоҥҥо-сэргэҕэ. Онон буоллаҕына бу эһиги полномочият буолбатах, биһи полномочия буолбатах диэн федеральный киин онтон туора турбакка бу республикаларга, крайдарга, областарга үптэригэр-харчыларыгар көмөлөһөн, олохтоох байыаннай халайыныы органнарыгар көмөлөһөн, киинтэн бу баар кыһалҕалары быһаарааһыҥҥа үп-харчы көрүллэрэ биһиэхэ бэҕэ үрдэҕин үөттэ. Дьоно түмүккэ бу сылын ахсын ыытыллар президент туһаайыыта эһиги санааҕытыгар төһө араастаһар дии саныыгытый уонна хайдах көстөрүй олоххо көстүүтэ хайдах сыаналыыгыт? Онтон бу программнай документ курдук биһилынныбыт. Тоҕо итиргин буолла ити бэйэм бэлиэтээтин 2030 сылгылды диэн хаста даҕаны төхтөрүйэн президент этте. Ити буолаары турар быыбарбытыгар тоһоойон 15-17 чыһыларга быыбардарбыт булуохтара кулун тутарга. Онно холобур Владимир Владимирович талыллан баран бу кэлэр соругар хайтах үлэлиэхтээҕин, тугу ситиһиэхтээхпитин эттэ. Ити биир уратыта диэн быйылгы биһиэхэ ити послание уратыта. Иккиһинэн буоллаҕына туох аан дойдуну оттон улаханнык сэрэттэ Владимир Владимирович биһиги бэйэбитин көмүскэнэр уонна бэйэбит кыһалҕаларбытын быһаарынар, биһи национальнай интэриэспитин көмүскүүр кыахтаах государствобыт, онно сөптөөх инструменнар бааллар диэн. Үсүһүнэн буоллаҕына, биири тоһоҕолоон этиэххэ наада ити мэҕэһэ эттэ дии. Элиталар диэн 90 сылларга арааһына ити приватизация нөҥүө ыытыллыбыт билигин ити улахан биһиги баайдарбыт, эһиги билигин элита буолбатаххыт. Билигин бу аҕа дойдубутун көмүскүү сылдьар, онно күүскэ үлэлии сылдьар дьоннорбут мантан инньэ элита буолуохтара диэн ити улахан этиини. Владимир Владимирович бэһэ эттэ. Онно анаан биһиги кадрдарбытын бэлэмниэхтээхпит. Уонна ити билигин кадрга анаммыт туһаайытын эмиэ эттэ. Ол биһигитин эмиэ сүрдээҕин үөрдэр. Уонна түмүкпэр этиэм этэ, субъектар бюджеттарыгар ити бюджетный кредиттээһиҥҥэ көмө биэриэхпит диэтилэр. Холобур, биһи республикабыт 15 миллиард курдук биһиги бюджетный кредиттаахпыт. Ол онтукпут буоллаҕына ити үлэ үчүгэйдик бардаҕына, биһиги ити бюджеппытын кредиппитин хотторуохпутун сөп. Туох да үрдээх улахан көмө буолуо этэ бу регионнар бюджеттарыгар диэн ини бэлиэтээн этим этэ. Алексей Ильич, биһиги ыытыыларбытыгар хойдаабыкытыгар махтанабын. Онуттан бу президент туруорбут соруга Саха сиригэр, чуолаан Саха сирин дьонугар-сэргэтигэр туһалаах буолун, онно эһиги үлэҕит ситиилээх буолун. Махтал. Бу кэмҥэ дойду президенин талыы быыбарыгар бэлэмнэнии салҕанар, онно анаан улуустарга быыбардыыр хамыыһыйа үлэһиттэригэр семинар ыыталлар. Ону сэргэ республика үрдүнэн болдьох иннэ куоластааһын саҕаланна. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэр суола-иэһэ суох ыраах сытар сылгыһыт дьоҥҥо быыбардыыр хамыыһыйа тиийэн куоластатта. Бөртө сылгы собото уопсайа сэттэ араас сирдэргэ базалаахтар, олортон биирдэстэригэр Арыы диэн учаастакка олорор үс сылгыһыкка тиийэн куоластаттылар. Мин маннык куоластааһыҥҥа буоллаҕына бу тэйиччи куоластааһыҥҥа була иккистээн куоластааһыным буолар. Ол да маннык куоластааһын буоллаҕына төбүү биһиэхэ үлэ дьонугар буоллаҕына туох быдан ордук табыгастаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына биһи бириэмэтигэр хатан бириэмэ буламмыт избирательный учаастакка хатан тиийбэппит. Онон буоллаҕына бу маннык куоластаан ааһан куоластааһын табыгастаах буолар. Бөртө хаһаайыстыбата инньэ тоҕуону сыллартан тэриллэн үлэлиир, күн бүгүн Саха сиригэр баар бөдөҥ сылгы базаларыттан биирдэстэрэ диэххэ сөп. Күн бүгүн хаһаайыстыбаҕа 900 сыспай сиэллээҕи туталлар. Сылгыны үөрдээн иитини мээнэ киһи ылбычча тиийбэт киэҥ сыһыылардаах сирдэргэ көрөллөр-истэллэр. Сыһыы диэн түөлбэҕэ базаламмыт учаастакка Геннадий Румянцев тиийэн сылгыга хайдах кыстык ааһан иһэрин уонна күннээҕи түбүктэрин көрдөһүттэ. Саас чугаһаан, күн уһаан Бөртө хаһаайыстыбаҕа түбүктэрэ эбиллэн эрэр. Кыстык быйыл этэҥҥэ курдук, сотору биэлэр төрөөн кулунчуктаныахтара. Хаҥалас улууһун биир тарбахха баттанар Бөртө хаһаайыстыбата 900-тэн тахха сыыспай сиэллээҕи иитэр. Ону барытын биир сиргэ буолбакка, сэттэ араас учаастактарга туталлар. Холобур, бу Сыһыы диэн ааттаах түөлбэҕэ эдэр өттүн үс үөрү иитэллэр. Сылгы баазата Улахан Аан бөһүөлэгиттэн өрүс уҥуор икки көс сиргэ тэйиччи баар. Манна үс сылгыһыт олорон түөрэм туйахтаахтары көрөн кыстыгы этэҥҥэ туораан эрэллэр. Манна оттон биһи аһатан, төрөтөн, ууһатан бараммыт буоллаҕына сааһын буоллаҕына хос тыа түтүөр таһаарабыт буоллаҕа. Уонна күһүнүн сайылык кэннэ буоллаҕына хос күһүн балаҕан ыйыгар бүтүүтэ манна хос харбатан киллэрэбит. Ааспыт сайын хаһааҥҥытааҕар да от өлгөмнүк үүнэн бу кыстыкка хаһаайыстыбалар улаханнык кыһалҕаламматылар. Бөртөлөр былааннаммыт отторун булунан 100% толорбуттар. Ону тэҥэ ааспыт сылга 70% төрүөҕү ылан олороллор. Ол эрэн хайдах саас сайын буолара биллибэт. Эбэтэр ардай аһыылаахтар сылгыларга чугаһаан эмиэ ороскуоту оҥоруохтарын сөп. Уонна булан адьырҕа тиистээх адьырҕа киирдэххинэ булла быйыл биллибэттэр. Уонна буллаҕына булчуттарбыт да бааллар, ону то хонтуруоллуу илэллэр буоллаҕа дии. Билигин сыһыы учаастагар саҥа дьиэлээхтэр, ампаардаахтар, ону таһынан гаражтаахтар. Ону 5 сыллааҕыта сылгыһыттарга сөптөөх условияны оҥоруу диэн программаҕа хапсан оҥорбуттара. Олорор дьиэлэрэ сылаас, сырдык, тупсаҕай, күн ахсын араадьыйа нөҥүө сонуннары истэллэр, онон чуҥкуйар диэни билбэттэр. Онтон кэлбит ыалдьыттары хаһаайыттар өрүү итии астаах, остуол хотойорунан эттээх үөрэ көрсөллөр. Ылгыһыт үлэтэ мин санаабар ыарахан дии саныыбын. Ол гынан баран оттон сөпкө бэйэҕин оттон таҥна көрүнэ сырыттаххына улахан туох да буолбут. Главное үтүөҕүн сөбүлүүр буолуоххун наада буолла. Ити курдук биһиги бүгүн Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэр баар Улахан Бөртө сылгы баазатын үлэһиттэрин кытта билистибит, көрүстүбүт. Үгэс буолбут үтүө дьарыктара сылгы иитиитэ сыһыы муҥунан сыспай сиэллээх, хонуу муҥунан хороҕор муостаах симэлийбэккэ тэнийэ турдун. Геннадий Румянцев, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Ил Дархан Илин эҥэр оҥорон таһаарааччыларын Амма сиригэр-уотугар түмэн бэйэ бородууксуйатын оҥорууга сыһыаннаах киэҥ ырытыһыылаах мунньах ыытта. Айсен Николаев көрсүһүү кэмигэр тыа хаһайыстыбатыгар үтүмэн элбэх үп көрүллэр эрээри, нэһилиэнньэни бэйэбит ааспытынан ситэ хааччыйбаппыт диэн быһаччы эттэ. Онон бүттүгэр саҥа быһаарыылары ылыннахпытына табылларын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Итиэннэ быйыл бу сайын Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕын түстээн ыраахтан-чугастан ыалдьыттары көрсөн, саха үгэһин сиэрин-туомун өрө тутан Кыыс Амма кытылыгар күн оһуохайыгар эргийиэхтэрэ. Республика салалтата Аммаҕа рабочай сырыытын улуустаа биир идэлээхтэрим кэтээн көрдүлэр. Ол курдук Ил Дархан бастакынан Иван Емельянов аатынан Амма тыа хаһаайыстыбатын астыыр-үөллүүр кэпэрэтиибигэр сырытта. Кэпэрэтиип өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастакынан бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарыыны саҕалаабыт тэрилтэнэн буолар. Ааспыт сылга тэрилтэ 875 тоннаттан тахса үрүҥ ас арааһын, 156 тонна ынах арыытын, 17 тонна эттэн аһы-үөлү, 7 тонна сыыры астаан таһаарбыттар. Күн бүгүн собуот дьиэтэ оборудованиелара эргэрэн реконструкция үлэтин эрэйэллэр. Самый туруста турусубут диэн биһиэхэ туттулар. Материально-техническая база ол ата биһи линейкабытын, продукциябытын кыччатан мелкотарнай туохха барыктаахпыт. Уонна сухой кыһыҥҥы кэмҥэ ити объем түһэр көмүс сухой үүккэ үлэлэһиэхтээх. Билигин оттон кыһыҥҥы кэмҥэ, конечно, үүппүт түстэ, билигин таххан эрэр, төрөөһүннэр буоллулар. Быйыл биһиттэн конкурска кыттаммыт заготовитель буолан эрэбит. Ону оттон үлэлииргэ-хамныырга бэлэм олоробут. Манна Ил Дархан Илин Эҥэр улуустарын бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһарааччылары кытта уопсай сүбэ мунньахха баар кыһалҕалар тула кэпсэтистэ, этиилэри иһиттэ. Биһиги элбэх продукцияны оҥорон таһаараммыт, дьоммутун аһатыахтаахпыт. Саха сирин олохтоохторо бэйэлэрэ иһиттэригэр оҥоһуллубут продукцияны иһиэхтээхпит. Вот итиннэ хомойуох иһин улахан үбүлээһин бара турар буолан баран, продукциябыт оҥороонта продукциябыт элбиик. Ол иһин соҕотох үүт сыанатын үрдэтэммит, эт сыанатын үрдэтэммит итини түмүк ылбаппыт чуолкай. Биһиги ити улахан тэрилтэлэри өйөөммүт, кооперативтары бөдөҥсүтүммүт. Ити кэтэх хаһаайыстыбалар билигин сүөһүлэрэ ахсаана аҕыйыы турар, тоҕо диэтэххэ дьон сааһыраан уже сүөһүтүн эһэр. Вот ол сүөһүлэрин ити кооперативтарга мунньан атылаһан ылан халгыы хаалларан сүөһүнү аҕыйаппат ыалтан үллэтэн итирик элбэх хайысханы үлэлиэхпитин наада. Ил Дархан Аммаҕа сырыытын биир боппуруоһунан Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтин кытта билсии буолар. Манна тэрийэр хамыыһыйа чилиэттэрэ кыттыылаах тэрээһин боппуруостарыгар мунньах буолан ааста. Айсен Сергеевич ыһыаҕы тэрийэргэ булгуччу бары быраабыла, санитарнай нуорма тутуһуллуохтааҕын бэлиэтээтэ. Киһи сүрдээх элбэх кэлиэҕэ, ону мин билэбин диэтэ. Онон ити транспорт боппуруоһугар күүскэ өссө биирдэ бу биһиги улууһу уонна транспорт министерствотын кытта бииргэ үлэлэһэн ити өттүгэр болҕомтоҕутун уурун диэтэ. Ман Сергей Алдархан элбэх оҕолоох Нестроевтар дьиэ кэргэттэрин кытта көрүстэ. Ыаллар дойду үрдүнэн биллэриллибит дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн ыытыллар дьиэ кэргэнинэн бииргэ бүтүн Арассыыйатааҕы бырайыак кыттыылаахтара буолаллар. Бэйэбитигэр олус интэриэһинэй. Бу аҥардас сордохтору да толорорго бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр сплочение да өттүтүнэн уопсайынан интэриэһинэй үчүгэй баай конкурс. Амма улууһа тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларынан сүрүн болҕомто тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар уурулунна. Манна анаммыт сүбэ мунньах түмүгүнэн Ил Дархан бэйэ бородууксуйата элбиирин инниттэн бары хайысханы толору туһанарга сыал-сорук туруорда. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха сирэ, күнтэн күн. Салгыы кылгас тохтобул кэннэ көрсөхпүт. Владимир Путин туһаайыы кэмигэр Россияҕа ийэ буолууну уонна оҕо доруобуйатын харыстааһыҥҥа биир кэлим барыл оҥоһулларын эттэ. Онон аан дьахталларга ыытыллар консультация кэҥиэхтээҕин, перинатальнай кииннэри, оҕо балыыһаларын, поликлиникаларын тупсарыы барыахтааҕын ыйда. Итини таһынан уһун үйэлэнии диэн национальнай бырайыак баар буолуоҕа диэн мэктиэлээтэ. Күн бүгүн дойду аҕам саастаахтарын сааһа 73 сааһы куоһарбытын тоһоҕолоото уонна 2030 сылга диэри 78 сааска тиийиэхтээхпит диэн туран, сүрэх, тымыр, искэн ыарыыларын бохсууга федеральнай бырайыактар саҕаланыахтаахтарын иһитиннэрдэ. Бу кэмҥэ республикабыт иһигэр икки сылтан бэттэх үлэлиир сүрэх-тымыр ыарыыларын эмтиир кииҥҥэ ааспыт сыл түмүгүнэн 800-тэн тахса суһал операцияны оҥордулар. Ону сэргэ былаан быһыытынан үс тыһыынчаттан тахса ыарыһаҕы көрдүлэр. Аны бу соторутааҕыта өссө саҥа оборудованиены туруоран, быраастар сүрэххэ-тымырга бэрт уустук операцияны оҥорор буоллулар. Инникитин атын региоҥҥа Ол инникитин атын региоҥҥа олорор дьону булгуччулаах медицина страховкатын нөҥүө көрөр былааннаахтар. Икки сыл иһигэр үстэн тахха тыһыынча киһини эмтээн атаҕар туруордубут. Биһиги эмтиирбитигэр бу медицинское оборудование Үрдүк квалификациялаах медицинскэй персонал, быраастар уонна медсестралар. Оттон доруобуйа харыстабылыгар сыһыаннаах уонна ханнык даҕаны региоҥҥа хатыласпат пилотнай бырайыгы Саха сиригэр ааспыт сылтан күүскэ үлэлэтэллэр. Ол курдук Ил Дархан тус ыйааҕынан киин куорат быраастарын хоту ыытан нэһилиэнньэ доруобуйатын көрөллөр-истэллэр. Иккитинчи сүүрбэ үс сылтан уопсай 69 нэһилиэнньэлээх пууннарга сырыттылар. Маныаха бу сылтан аны улахан дьону тэҥэ оҕо быраастара эмиэ сылдьыһар буоллулар. Мобильнай быраастар биригээдэлэрэ салгыы ханнык улуустары хабан үлэлээри сылдьалларын Екатерина Аммосова туоһуласта. Кулгааҕа анньыбыт кыысчааны быраас көрөн баран ыраастыыр, эмп аныыр. Саккырыыр бөһүөлэгэр лор бырааһы таһынан эндокринолог, невролог, психиатр холбоон уонтан тахса буолан Дьокуускайтан тиийбиттэр. Кинилэр анаан-минээн оҕолору көрөн, анализтары ылан, доруобуйаларын бэрэбиэркэлииллэр. Нервная система элбэх, оҕо хамсааһына, сыыһа аһаана элбэх, ол курдук эндокринологическай туохха элементарнай ожирение баар. Ол элбиирин бу кэнники сылларга биһикитэн көрөбүт. Эмчиттэр оҕо төрөппүт уочараттаан күнү-дьылы бараабатын диэн сааһынан арааран ыҥыраллар. Биирдэригэр диэри саастаах кырачааннары кэннэм уһуйаан оҕолоро, онтон үөрэнээччилэр кэлэллэр. Күҥҥэ 80 оҕо кэбиниэттэргэ сылдьан сүрэҕин тыҥатын иһиллэттэ, хараҕын уопсай туругун көрдөрдө. Куракка эйин барбакка эрэ манна сразу вместе көрдөрөбүт. Онно биир күн көрдөрөҕүн барыта үчүгэй Хаамай табыгаһа буолла. Наһаа үчүгэйдик көрөллөр. Опыттаахтара биллэр диэбит. Хата биһиги оҕолорбут бары кэлэн узкай специалистарга кэлэн 100% көрдөрдүлэр. Тохсунньу ыйтан ыла Дьокуускай эмчиттэрэ Өлөөҥҥө, Усуйаанаҕа, Булуҥҥа, Абыйга, Аллара Халымаҕа кытары тиийдилэр. Улахан дьону аппараттарга түһэрэн, тымыртан хаан ылан анализтары миэстэтигэр оҥордулар. Терапевт быраас Надежда Попова Абый улууһуттан олунньу 19 күнүгэр Дьокуускайга төннүбүтэ. Эмчиттэр холбоон 13 буолан Абыйга сэттэ нэһилиэги кэрийбиттэрэ. Онно 673 киһини көрбүттэр, сүрэхтэрэ тымырдара мөлтөх, тыҥалара ыалдьар дьону сыныйан бэрэбиэркэлээбиттэр. Онуоха быраастар былырыын сылдьан көрбүттэрэ, таах халтайга хаалбакка, дьон быдан чэбдигирбит эбит. Ыарыһахтары ылан көрдөххө, эмтэрин быдан иһэр буолбуттар, бэйэлэрин көрүнэр буолбуттар, элбэх специалистарга былырыыҥҥаттан көрдөрбүттэр. Ону тэҥэ операцияларга баран кэлбиттэр. Быйыл эмчиттэр биригээдэлэрэ хоту сиргэ 69 бөһүөлэккэ айаннаан 60 тыһыынча киһини көрүөхтээхтэр. Кулун тутар ыйга оттон Өлөөн уонна Уус-Янаҕа оҕо быраастара барыахтаахтар. Уонна бу хаалбыт алта улуус өссө хоту улуустарыгар былааҥҥа тураллар. Улахан дьон көрөр быраастар. Медицина барыла өссө кэҥээн, аны киин улуустар ыраах уонна куһаҕан суоллаах-иистээх бөһүөлэктэригэр барар торумнаахтар. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Салгыы кылгас сохтобул кэннэ биэрибит үһүс чаһыгар киириэхпит. Үөһээ Дьааҥы улууһун Борулаах орто оскуолата китэнчэ 11 сыллаахха саҥа икки этээстээх таас дьиэлэммитэ. Ол эрэн уһун кэмҥэ тутуллубут буолан, эбиитин сирэ хамсаан таас оскуола истиэнэтэ хайдаан үөрэнэргэ үлэлииргэ кэккэ күчүмэҕэйи үөскэппитэ. Маныаха салалта сүүрэн-көтөн федеральнай тосхолго киирэн былырыын үөрэх дьиэтин капитальнай өрөмүөнэ баран, билигин оҕолор сыдылдык сылаас уораҕайга билиини сомсоллор. Киһи эрэ үөрэниэх үлэлиэх оскуолатыгар биһи корреспондеммит Иван Яковлев ыалдьыттаан үөрэх хаамыта хайдах барарын билистэ. Үтүө күнүнэн. Кылаас иһигэр иһирэх ийэ тыл сатарыыр. Балаҕан ыйыгар маҥнайгы кылаас боруогун атыллаабыт оҕолор номнуо ааҕарга-суруйарга үөрэнэн, сотору кэминэн букубаардарын кытта быраһаайдаһыахтара. Бэл нуучча, саха тылын алфавитыгар төһө буукуба баарын, бүтэй аһаҕас дорҕоону дифтону эндэппэккэ билэллэр. Букубаары суруйан оҕолорбут ааҕар суруйар буоллулар бары. Бэйэлэрэ сүрдээх үчүгэйдик этиилэри толкуйдууллар. Кинигэни сөбүлээн ааҕаллар. Мүнүүтэҕэ сүрдээх элбэхтик отуттуу, чодоннуу, биһоннуу тылга сорохтор тиийдилэр. Кылааска уон оҕо баарыттан баһыйар өттө уол. Бу аата Боруулаахха элбэх уол оҕо күн сирин көрөр эбит. Куһаҕан үчүгэйдээх дииллэринии бу эҥэр түргэн интернет ситимэ тардылла илик буолан, оҕолор сахалыы саҥалара ситимнээх, этэр этиилэрэ оруннаах. Мин букубаары сөбүлүүбүн, учууталым хаҥарарын истэбин. Мин изологун сөбүлүүбүн, олонно уруйдуубун, ийэлээх аҕабын уонна дьиэ кэргэннээҕи хартыына уонна аккырыыккалары. Оттон аттынааҕы хоско иккис кылаас оҕолоро куоластарын чөллөрүтэн ыллыыллар-туойаллар. Кылаас салайааччыта Марина Егоровна оҕо норуот ырыатын тойугун билэ, толоро үөрэннэҕинэ, тылын саппааһа эрэ буолбакка, бары өттүнэн сайдыылаах буолар диэн санааттан былырыын «Һөҕүҥ» диэн фольклорнай ансаамбылы тэрийбит. Ону таһынан биһиги бу олоҥхоннон дьарыктанабыт. Онно Дьааҥыбыт олоҥхоһуттарын Дарья Томская чайка олоҥхотун үөрэттэбит, үөрэтэ сылдьабыт. Ити олоҥхону биһи үөрэппиппит бу хүрбэттэн аҕыс хүрбэт аҕыс сылтан ордук мин оҕолорбор үөрэтэр оҕолорбор бартын ити Томская чайка олоҥхотун үөрэтэн кэллим. Ол иһин ити олоҥхону уратыта диэн биһиги итиннэ олоҥхобутугар дьааҥыбыт хаҥабыт Онно киирэр. Ол иһин бу оҕолорго дьааҥылыы саҥа үтүө диэн сыал туруорунаммын оннук үлэбин үлэлии сылдьабын. Маннык быыкаа оҕолору Боруулаахха өссө 1901 сыллаахтан Николаевскай таҥара дьиэтигэр үөрэтэн саҕалаабыттара. Оччолорго аҕабыыт Абрам Васильев, ону сэргэ таҥара дьиэтин үлэһиттэрэ икки оҕону ылан суруйарга, ааҕарга үөрэппиттэрэ. Ити кэмтэн ыла Дьааҥы биир бөдөҥ нэһилиэгин ыччатыгар үөрэх-билии аартыгын аана арыллыбыта. Кэм-кэрдии ааһан, Сэбиэскэй Союз олохтоммутун кэннэ 1930 сылларга Боруулаахха мас оскуоланы тутан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Ити чахчыны нэһилиэк олохтоохторо үөрэнээччилэр эндэппэккэ билэллэригэр ким хайа иннинэ Саха СССР үтүөлээх учууталыгар Варвара Кириллинаҕа махтаналлар. Кини нэһилиэккэ учууталынан ананан кэлэн, историческай суолталаах малы-салы, экспонаты хомуйан оскуола музейын төрүттээбитэ. Билигин үөрэнэр кыһалара 2011 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Ол эрэн уһун кэмҥэ тутуллубут буолан, сирэ хамсаан таас оскуола истиэнэтэ хайдан, үөрэнэргэ үлэлииргэ ыарахаттардааҕа. Онуоха салалта сүүрэн-көтөн федеральнай тосхолго улууска маҥнайгынан киирэн, былырыын үөрэх дьиэтигэр капитальнай өрөмүөнү ыытан, билигин оҕолор сылаас, сырдык уораҕайга билиини сомсоллор. Бэлэм докумуоннаах буоламмыт, онно киирэммит, оттон биһиги бэйэбит министерствобытыгар, правительствобытыгар, оннуттан Ил Дархаммытыгар. Осенин бу федеральный программа наһаа Сөп. Аны оснащениетын көрүөм. Сөп. Бэйэни примерно 4,5 миллион көрүллүбүтэ. Ол 4,5 миллионтан 39 ермону керете. Онна ол 5 миллион 600 тыһыынча курдуга оснащение этэ. Инекин оскуола тоттон биһи кирен көрдүбүтти. Аны тон эн бэйэбит анаабытыгар тыһырыгар баччараһырга маннык оскуола бара, конечно, бэйэ бары онтон олохтоохтор барына үөрэллэр. Урутуркуттан үөрэх хайыстыбыттан наһаа улаханнык үлэлэһэр туохпут ол этэ. Хайысхабыт үөрэхпит буоллаҕа основной. Ол иһин былаана оҕолорбут особенно уонна профильга өссө профильгар хараллыбыт. Аҕайахта буолаллар. Балтараа үс оҕо баар этэ. Профильдаах этибит онно. Физика, математический профиль диэн биир, уонна биология, химия диэн биир профиль. Ол иһиттэн ол профильлэринэн аҕыйах үөрэтэллибит үс түөрт сыл. Онтон оҕобут ахсаана аҕыйаан, онтон тохтоо хаалбыта. Ол да буолтуна ол университеттан биһиги бараммыт уже программабытын арыы тухоос, тухоос программа буолуоҕа, тоҕолор үөрэххэ киирэллэр этэ. Билигин элбэх оҕо медицинскэй бүтэрдэ уонна элбэх оҕо технический үөрэҕи бүтэрдилэр. Онон да киһи үөрэр. Билигин ханна да тиий учуутал тиийбэт дэһэллэр. Буолаары буолан уһук хоту эдэр дьон үлэлии барбаттар. Ити эрээри боруулаахха оннук буолбатах. Оскуола педагогическай коллективын орто сааһа 35-кэ тэҥнэһэр. Онно эбии эдэр дьону угуйар дьиэлиир программа баар буолан, эдэрдэр талаһаллар. Айына Слепцова бу программаҕа хапсан ааспыт сыл Борулаахха үлэлии кэлбитэ. Эдэр учуутал тута коллективка киирэн, билигин бэйэ киһитэ. Төһө да оттуллар оһохтоох дьиэҕэ олордор, ыччаты сырдыкка-кэрэҕэ угуйар баҕата баһыйан, үлэ үөһүгэр сылдьар. Бу программа мин санаабар эдэр аҕалаанар учууталларга үчүгэйдээниибин. Бастан туран хас биирдии аҕалаанар учуутал тыа оскуола үлэлиэн наада. Опыт ыларыгар, үчүгэй наставниктардаах буоларыгар. Отон 5 сыл 5 сыл түргэнник ааһар буолаа дии. Онно холобура ипотека отон үчүгэйдээниибин ипотека сабарга, дьэ уонна үлэлии таарыйа холобура капиталын ырбылаан диэн. Барыга бары дьоҕурдаах, сатабыллаах киһи өлөн-охтон биэрбэт дииллэринии, хас биирдии үөрэнээччи олох бары сатабылыгар уһуйуллан тахсарыгар кыһаналлар. Кыыс оҕо инникитин ыал алаһа дьиэ араҥаччыта буоларыгар иис-уус дьарыгар кэрэ эйгэтигэр сыһыараллар. Оттон уол оҕо булар-талар аналын уһугуннаран уус кыһатыгар такайаллар. Оскуоланы кытта сыста турар мастарыскыайга үлэ руогар эрэ буолбакка, эбиэттэн киэһэ кэлэн эбии дьарыкка дэйбиир уктарын, бэлкэй чорооннору чочуйаллар. Технология уонна сатабыл куруһугун ыытабын. Уонна туох бизнес инкубатордахпыт. Уонна оҕолор буолана чороон, кыракый чорооннор оҥороллор бу ким наставникпыт Андриан Татарина Андриан Николаевич уонна Потапов Яков Яковлевич хайылар халыйабыт үһүн чороон Андриан буолана чороон чороон оҥоттуур кыракый сувенирдары уонна Яков Яковлевич тымалана бу маннык туохтары бируктарын кыракый хапсыкыктарын доска разделочный доскаларын оҥорон ыйбыт атыыга таарабыт выставкаҕа ыйбыт күрэхтэһиигэ кытыннарабыт ол бэйэлэрэ үөнэллэр сылдьаллар. Класска түөрт биэс уол баар буолан олортон икки оҕо холобур бу аҕыс класстартан бу икки оҕо кэлэн олорор. Класс айттан үс түүн оҕо кэлэр. Боруулаах инники эрэллэрэ буһа-хата эрчиллэллэр. Нэһилиэк чиэһин элбэхтэ көмүскээбит эрэттэр мантан саас улуус күрэхтэригэр кыттыахтара. Ол иһин тренер ыытар дьарыгын көтүппэттэр, сүбэтин-соргутун долоҕойдоругар хатаан көбүөргэ тахсан кылбар кыайыыны ситиһиэхтэрэ турдаҕа. Биһиги тустунан дьарыктаналыбыт. Бу өссө баҕа кэлтэ. Неделя түөрттэ бэстэ дьарыктанабыт. Бу бүгүн тустунан маатын тэкэнтан дьарыктаналыбыт. Харах күннэргэ качкаланабыт. Бу бір хасыга бэхтигэр сүстүбүт. Тылга бэхтэ буолла. Оҕолор кэйин хаҥкаларга тохпутугар бэхчи дьарыктанан Бу үс класстар, үс класстар дьарыгы үчүдүк дьарыктанан эрэллэр. Дьарыгы олохко тэппэххэ дьарыктанан асабыт. Онтон хороҕор тохха консультацияҕа аймараччы. Ыччат дьон нэһилиэк, улуус уопсастыбаннай олоҕор көхтөөх кыттыытын ситиһэн, үөрэнээччилэр этэр этиилэрин, ылыммыт быһаарыыларын өйүүллэр. Оскуола иһинэн үлэлиир оҕо тэрилтэтэ кэлин тэриллибит бастыҥнар хамсааһыннарыгар кыттыһан, улуус, республика эрэ таһымнаах тэрээһиннэргэ буолбакка, дойду үөрэнээччилэрин хамсааһыныгар өрүү кытталлар. Холобура, специальный военная операцияҕа кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар сетка, открытка, хурук-хуруйан ыыппыппытын таарбыппыт. Ону таһынан оҕолорбут араас күрэхтэргэ кытталлар. Ыарахан түгэҥҥэ сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар хаан да көмөлөһүөхтээхпит саныыбыт. Олен курдук движение первых биэхэ патриотизм ийэ дойдубутугар тапталы кырдьык уһугуннарар диэн Республикаҕа сүүсчэкэ агро хайысхалаах оскуола баар буоллаҕына, Боруулаах орто оскуолата ити ааты 2005 сыллаахха ылынан Дьааҥы сылгытын дэлэтэр. Баайдарын-дуолларын ким эрэ үрдүттэн кэлэн көрүө диэн кэтэһэн олорбокко, бэрт өрдөөҕүттэн 60 сыллартан оттуур сири быстаран лааҕыр тэриммиттэрэ. Онно сайынын оҕолор звенолара тэриллэн, оту хоннохтоохтук охсон, уончака оту төбөлөөн күрүөлүүллэр. Оҕолор диэтэххэ, уонну улахан отторо турараллар, биирдии отторо хороҕор туохту үстүүн, түөртүүн тонналаахтар баар буолааччылар. Оннуттан ордуннаҕына бэйэбит сылгылаахпыт оскуолаҕа. Хөп икки үөр сылгылаах этибит. Онтубутун дьэ үс үөргэ буола илдьибитэ. Онтубу кэнники сылларга бити тыатааҕы наһаа булан эрэр. Ол иһиттэн хайдара айылҕа бэйэтэ турдук оҥорон ахсаана аҕыйаата. Сөп. Тону эрэнэбит. Эмиэ халгыга хайынарыахпыт диэн. Ол иһин оттуубут. Ол иһин балаан ол оттаабыт оттоон бараммыт оппут ордугун эмиэ атыылаһаллар дьоннор кэтэхтэ просто олох үөрүнэн ылаллар. Сөп. Ону балаана биһиги онтон ол атылаабыт хаччыбытынан балаана оҕолорго хамнас төлүүбүт. Дьэ оҕолор онон наһаа үөрэллэр. Биһи оскуолаҕа Беларусь тыраахтардаахпыт. Ол иһин балаана манна кэтэхтэргэ от тиэтигэр чэпчэки гынаҕа от тиэтигэр көмөлөһөбүт. Дьэ онно улаханнык үөрэллэр, махтаналлар. Ону тэҥэ буоллаҕына били көдөй лааҕыра билигин даҕаны үлэлии турар. Оттон тыа сиргэ олорор буоллаҕына эмиэ биллэн турар өйдөнөр буоллаҕа дии сөп. Сүөһүлээх булуохтааххын, вот, эбэтэр тугунан эбээт дьарыктаах буолуохтааххын диэбит курдук. Оҕолору эмиэ туох эрэ дьарык үөрэтиэхтээххин. Тем более манна тыа сиргэ былааны дьоннор бары сүөһүлээхтэр бэйэлэрэ эмиэ. Вот, ол иһин былааны ити индигинэн сөптөөх хайысхабыт эбит. Билигин даҕаны ол да кэмтикки 2005 сылтан биһиги ол топпутун тохтоппокко тиэрпэбит тохтоппокко үлэлиэбит. Боруулаах нэһилиэгэ төһө да тэйиччи сыттар, манна үлэ-үөрэх киин сиртэн итэҕэһэ суох салаллар. Онно биллэн туран дириэктэр Зинаида Божедонова өҥөтө улахан. Кини быһаччы салалтатынан иллээх-эйэлээх коллектив оҕо аймах киэҥ билиилээх, бары өттүнэн сатабыллаах, дойдутугар төрөөбүт нэһилиэгэр туһалаах киһи буола улаатарыгар сыралаһар. Хоту сир бары оскуолатыгар Боруулаахха курдук сылаас истиҥ сыһыан сатыылаан, үгүс ыччат төрөөбүт дойдутугар тардыһа, талаһа турдун. Иван Яковлев, Иван Сорокоумов, Саха сирэ, күнтэн күн. Кылгас угуйук кэннэ биэрибит түмүктүүр чаһыгар киириэхпит. Саҥа сылга үктэнэн баран, Саха сиригэр 11 баһаар буолла. Ол түмүгэр хомойуох иһин 15 киһи суорума суоланна. Балартан төрдө оҕолор буолаллар. Итинник түбэлтэлэр хатыламаттарыгар Дьокуускайга баһаарынай сулууспалар тактическай үөрэх аастылар. Үөрэх былааныгар киирбитинэн киин куорат дьоҕус эргиэн киинигэр уот турбута билиннэ. Иһитиннэрии киирбитин кэннэ анал баһаарынай сулууспа аҕыйах мүнүүтэ иһигэр тиийэн, уот туохтан сылтаан тахсыбытын быһаарда уонна тута атыы-эргиэн киинтэн дьону быыһаатылар. Тактическай үөрэх хайдах ааспытын Алексей Степанов кэтээн көрдө. Үөрэх ис хоһоонунан баһаар бэһис этээскэ турбут. Онтон миэстэтигэр төрдүс, алтыс этээскэ үлэһиттэр хаалбыттар. Туһааннаах баһаарынай сулууспа 60 киһи уот турбут сирин була охсон умулларыыны 16 техникэннэн умуордулар. Биһи задачабыт диэн резервнэй ходтарынан на наличие пострадавших разведка производить гынныбыт. Ол разведка түмүгүнэн условно хэттэ киһини эвакуациялаатыбыт. Спасение людей задачатына үлэлээтибит биһиги. Баһаарынай идэтэ киһи туһааннаах хаачыстыбалаах буоларын ирдиир. Бастатан туран, баһаары хаптатар, уоту умулларар техникэни билиэхтээх. Бара өттүнэн дэгиттэр буолуохтаах, итиэннэ суол көмөнү миэстэтигэр оҥоруохтаах. Тустаах бэлэмэ суох киһи чэпчэкитэ суох үлэни баһылыыра олус уустук диэн байыас санаатын үллэстэр. Аты хорсун буолуохтаах, түргэнник быһаарыныыны ылыахтаах. Онон хамаанданан үлэлииргэ хааннаран күүскэ үлэлиэхтээх. Ыксаллаах быһыы-майгы үөрэҕин ыытыллыбыт дьоҕус эргиэн киинэ уопсайа алта мэндиэмэннээх, сэттэ киирэр-тахсар ааннаах баһаарынай хайысха өттүнэн толору хааччыллыылаах уораҕай. Маннык түгэн буолар кэмигэр бастакы иһитиннэриини дьуһуурунай тириэрдэр. Итиэннэ суһал көмөнү, дьону куттала суох сиргэ таһаарыыны эппиэтинэстээх киһи толорор. Баарны чааска ууннуу. Ол кэнниттэн начальник охраны. Онтон ол кэнниттэн туохха ууннуу. Торговый центр туугар технический директорыгар. Онтон ол кэнниттэн уже эвакуация людей у нас начинается. Онтон Барта чисто барта көстөн кэлэр. Ханнык этажка туох ханнык пожар буолбута Бу курдук атыы-эргиэн кииннэригэр бэлэмнэнии тиһигин быспакка ыытыллар. Ону тэҥэ куттал суоһаабатын диэн чааһынай дьиэҕэ-уокка сэрэтэр тэрили туруораллар. Онно тустаах аахсыйа ыыталларыгар тэрилтэлэр, улуус дьаһалталара, баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Дымовой пожарный извещатель диэн биһиэхэ былаана баһаар буолартан сэрэх биэрэр сөп. Именно буруону чувствуйдаан кини уһугуннарар задачалаах буолар сөп. Түүннэри былаана чааһынай секторга туох эрэ буолар түгэннээх былаана ыаллар былаана тыһыырын истэннэр вовремя уһуктаннар первые действия оҥороллоругар. Уоттан тахсар быһылааннар тыһыынчаннан киһи олоҕун былдьыыллар. Үксүн баһаар иэдээнигэр кырачаан оҕолор быыһаммакка хаалаллар. Бэрт соторутааҕыта олунньу түөрт күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһугар 2 уонна 5 саастаах убайдыы-бырааттыы оҕолор баһаарга суорума суолламмыттара. Олунньу 15 күнүгэр Нам улууһун Кириэс Кытыл нэһилиэгэр баһаарга икки оҕо тыына быстыбыта. Статистика көрдөрөрүнэн, Саха сиригэр уопсайа сыл саҕаланыаҕыттан 221 баһаар бэлиэтэммит. Онтон 147 баһаар дьон олорор дьиэтигэр буолбут. Маннык хабааннаах тэрээһин сүрүн сыала ыксаллаах быһыы-майгы үөскүүр түгэнигэр түргэн туттуу, сөпкө дьаһаныы, дьон олоҕун харыстааһына буолар. Быыһыыр сулууспалар холбоһуктаах үлэлэрэ кыаллыбатах быһыыны-майгыны туоратарга итиэннэ бэлэмнэрин тургутарга көмөлөһөр. Алексей Степанов, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйыл Азия оҕолоро оонньууга алыш уонна үрдэлгэ ыттыы көрүҥнэрин билиһиннэрии быһыытынан ыытыахтара. Оттон үрдэлгэ ыттыы көрүҥэ Саха сиригэр кэлиҥҥи кэмҥэ бэрт тэтимнээхтик сайдан эрэр. Холобура Бэрдьигэстээх спортивнай оскуолатыгар оҕо этин-хааныгын сайыннара сылтан скалолазанияҕа дьарыктыыллар. Саҥа спорт көрүҥүн улууска элбэх оҕо сэргээн эрчиллэр. Сиһилии кэлэр сюжетка. 2021 сыллаахха элбэх хайысхалаах спортивнай кииҥҥэ анал скалодром туруоруллубута. Манна билигин сүүрбэттэн тахса оҕо күннэтэ дьарыктаналлар. Тренер Василий Яковлев сэргээбитинэн, дьарык хас да бөлөҕүнэн, оҕолор үөрэнэр сменаларыгар олуктанан ыытыллар. Күн аайы дьарыктанабыт сарсыарда 11-тэн уонна күнүс 2-ттэн дьарыкпыт күн аайы буолар. Скалолазание техническэй прикладной спорт көрүҥэ. Онон анал тэрили ирдиир. Карабин, быа, страховочная система сүрүн тэриллэр. Саҥа быһа аккаастаабыппыт уонна бу саҥа рельефтары аккаастаабыппыт. Восьмерка кэнтэн обязательно контрольный узел диэни баайаҕын. Иннигэ тоҕуттабаххын. Уоннык маны тардан бераҕын бу восьмерка диэн бу боҕор. Саҥа рельефтэр кэлбиттэрэ дьарыкка төһүү күүс буолуохтаахтар. Аны сайын ыытыллыахтаах Азия оҕолоро оонньууларыгар скалолазание программаҕа киирэн эдэр спортсменнар маастарыстыбаларын чиҥэтэллэригэр бэртээхэй усулуобуйа тэрилиннэ. Отон бу баны или страховкаҕа ол туһунан улахан тарбахпытынан баттаан уурабыт, киллэрэбит. Хатан киирбэтэҕинэ охтон түһэбит. Скалодром үрдүгэ сэттэ миэтэрэ. Сүрүннээн икки секторга арааран дьарыктаналлар. Түргэнник уонна уустук ыттыыга. Билигин бу кэннибитигэр оҕолор түргэҥҥэ хатахаллар. Бу сэттэ миэтэрэҕэ 7-8 сөкүүндэ хаамуу хаабыта буолар үһү көрдүгүт. Иһин күчконан иналар так. Если Анара дохсунга таххарбытыгар 15 метреттен явно уже кутталааҕа буолбу. Манна 7 метреҕэ үөрэннэхпит. Горнай улууһун эдэр скалолазтара Азия оҕолоро оонньууларга үрдүк ситиһии кэлиэ диэн эрэнэллэр уонна дьарыктарын быспакка салҕыыллар. Михаил Мандускай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Майа сэлиэнньэтин таала көлүгэр үрүҥ өҥнөөх дьөһөгөй оҕолоро үөрүнэн сүүрэн киирдилэр. Ити курдук Хаарынан оҥоһуллубут сыспай сиэллээхтэри хаар күрдьүгүн туһанан айан тутан таһаардылар. Олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн күүстээх үлэ ыытыллан, мантан инньэ Таала күөлгэ сылы эргиччи дьиэ кэргэнинэн сынньанар, айылҕалыын алтыһар сиргэ кубулуйуо. Биир кэрэ көстүүнү биһи корреспондеммыт Гульнара Мосова биир бастакынан көрдөһүттэ. Бу Таала күөл сынньалаҥ пааркатын хаарын тыраахтырынан ыраастыы сылдьан, мунньуллубут күрдьүк хаары Архип Скрябин көрөн, сыыр үрдүттэн алааска 12 дьөһөгөй оҕолоро сүүрдэн иһэллэрин хараҕар ойуулаан тутатына оҥорон барбыта. Бу үлэ күн бүгүн кэрэ көстүү буолан таҕыста. Бу үлэ кэтитэ биэһин биэс миэтэрэ, үрдүгэ үс миэтэрэ буолла. Айылҕаттан айдарыылаах маастар Майа олохтооҕо Архип Николаевич муустан-хаартан оҥоһуктары оҥорон дьарыктаммыта номнуо сүүрбэччэ сыл буолбут. Араас таһымнаах конкурстарга бастыҥнарга киирсэр. Биир улахан ситиһиитэ быйыл Кытайга ыытыллыбыт аан дойдутааҕы муус оҥоһуктар күрэхтэригэр иккис миэстэни ылары ситиһэн кыайыы көтөллөөх кэлбитэ. Сыллата Майаҕа араас муус, хаар оҥоһуктары оҥорон Майа көстүүтүн киэргэтэр. Онтон быйыл Дьөһөгөй оҕолорун оҥорон өр илдьэ сылдьыбыт ыра санаатын олоххо киллэрбит. Үөр аты оҥоруох буолбутум ыраатта диэххэ сөп. 2014 сыллаахха Кытайга бара сылдьаммын улахан баа хаарын оҥоһуктары көрөн бараммын манна бэйэбитигэр эмиэ тугу эрэ оҥоруохха баар эбит диэммин санаа киирэн уонча сыл буолан бараммын баҕа санаабын оҥордум. 5 баллна сыаналаатахпына үс үһүн эрэ нэһиилэ туруохпун сөп. Оттон тугу элбэх буолар ситэ ситэ суоҕа. Түргэн түргэнник оҥорон. Аа тугу сымын тугун эрэ оҥордум. А так наҕылыччы оҥорорум этэ ол олох идеально оҥоттум этэ. Хас биирдии тугум барытын. Олорор майабар бэлэх буолла дии. Биир да кэпиэйкэ туһугар бэйэм баҕа санаабынан бэйэм баҕа санаабын маннык олоххо киллэрэн бэлэх оҥордоҕум. Олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн күүстээх үлэ ыытыллан мантан инньэ Таала күөлгэ сыл эргиччи дьиэ кэргэнинээн сынньанар, айылҕалыын алтыһар биир ураты сиринэн буолуо. История кэпсэнэринэн биһиги Майабыт үбүлүөйнэ кинигэтиэ уһурларынан улахан муҥхалар, хаайыы муҥхалара турар хаамай дириҥ улахан күөлбүт буолар. Сүүрбэ биирис үйэ дьоно эргэтэ манна бу сааһы көрсөр сирбитин бэлэмнээммит үлэ ыыта сылдьабыт. Аата Таала күөл диэн буолаҕа норуот парката диэн. Манна буоллаҕына киириитэ босхо, уопсайынан дьон-сэргэ кэлэн бэйэтэ дууһалыын сынньанар, сааһы көрсөр сирин бэлэмнии сылдьабыт. Таала күөл пааркатыгар сүүрдэн иһэр үөр сылгылар кэрэ көстүүлэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ оҕо-аймахха уһун унньуктаах кыһын бүтэн сааскы маҥнайгы күннэри көрсө үөрүүнү бэлэхтии туруоҕа. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Республика информационнай хонуутун сүрүн соннорго тохтоотоххо ити курдук ким сиһилии хатылаан көрүөн баҕарар НВК Саха порталыгар, YouTube каналыгар уонна социальнай ситимнэригэр киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон күн ахсын тахсар Саха сирэ информационнай биэриини сарсыарда 7 чаастан саҕалаан күн ахсын кэтииргитин умнумаҥ. Барыта тэҥҥэ буоллун, кэлэр эфиргэ көрсөхпүт.